Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwathekeea ngalĩko ya kĩũteti ya ũlei na onthe ala meũweta kana President William Ruto etongosya term ũmwe. Aiweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya kanengete President ũla wĩkalĩle kĩvĩla ĩlungu ya myaka 10 ya ũtongosya. Kindiki avikĩte ũthaithinĩ wa makanisa maingĩ kana interdenominational Sunday worship kĩlĩonĩ mbunge kya Soy, kauntinĩ ya Uasin Gishu. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ene nthĩ ala mavangĩte kũtwaĩĩsya maandamano matukũ 25 mweinĩ ũyũ wa thanthatũ ma kũmalilikana amũika ala matiwe nĩ thayũ yĩla meyumĩlĩtye kũtwaĩĩsya maandamano maileana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, na vala waweta kana ala makalua nduuthĩ makooswa matambya mai ma kĩmĩao. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. President! Wapi vijana wa two term? Kila mtu nipatie, tuende! Mũnini wa President Kithure Kindiki avikĩte kaũndĩnĩ ya Uasin Gishu kĩlĩonĩ mbunge kya Soy, na vala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi wa makanisa maingĩ nĩwatongoesya mwalĩ wa two term. Aiweta kana vate nzika President William Ruto no mũvaka asinde ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027 na kũminũkĩlya term syake ilĩ. Mtu akichaguliwa kama kiongozi wa taifa, kama rais, apewe miaka 5, afanye kazi, aanze miradi, alafu aongezewe miaka mingine 5 ili akamilishe ile kazi ambayo ameanza. So the constitution envisages a 10-year period for a president to bring policy, to bring programs, not just to start them, but to start them and complete them. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema two, katiba imesema two. We karibu Kindiki we. Kindiki yĩngĩ nĩwavũthĩsya wĩtano wa maandamano ma kũmalilikana amũika ma Gen Z na ala matiiwe nĩ thayũ ĩtina wamo kwĩkonia nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, vala waweta kana onthe ala meũkwatĩkana mayananga malĩ ya ene nthĩ nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩmĩao. Nashangaa kusikia kwamba wale wachochezi ambao walikuwa wanaitisha maandamano ati kwa sababu ile finance bill imeleta ushuru mpya, baada ya kuanikwa, sasa wamegeuza mjadala, wamesema ya kwamba ni sawasawa, finance bill haijaleta mabadiliko, finance bill iko sawa, lakini tutaendelea na maandamano. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba finance bill na budget na ule mswada wa fedha ilikuwa kisingizio. Wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. On Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya. Na hakuna mtu atatisha sisi, asi tusilinde mali na maisha ya wananchi. Mwenye anataka kupiga kelele kwa pale mtaani, apige kelele yake, jioni aende nyumbani. Lakini mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuumiza wananchi, msahau. Ngoi ingĩ na ila syatianĩte na Kindiki nĩsyaweta kana maandamano ma mwaka ũũ mena kĩeleelo kĩvithanie, na vala makũlya amũika ũndũ ũmwe na ene nthĩ kwema kwĩkonia nthĩnĩ wamo. That maandamano has no agenda, has no complaint, has nothing. We want to tell them that if they want to seek government, waende kwa raia watafute kura. Kama ni hiyo finance bill, hakuna kitu iliongezewa ya kuumiza wananchi, kwa hivyo hata sioni haja ya hayo maandamano. Kwa hivyo tujichunge, tusiingie kwa maandamano yenye iko na vitu wameficha pale nyuma. Ni Nilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ.